Isabu 23 charo chakula Misiri muhaka Moabu. Vivi ndo vihuzo ja Israeli mariombola Misiri. Makundi makulongozwa ni Musa na Haruni. Musa akijandika jo vihuzo kwa kulagizwa ni Bwana. Vihuzo jao jereni vivi. Aisraeli mambo la Ramesesi siku ya 15 ya mwezi wa kwanza. Siku mwenga baada ya Pasaka. Mambo la na ujasiri kuno Amisiri manalola. Wakati huo Amisiri mere manazika anaao ajere. Mario kalama zala bwani Bwana kwani ye Bwana were aza hukumu milungu yao. Aisraeli mambo la Ramesesi na machenda piga kambi Sukoti. Manambola Sukoti machenda piga kambi Etamu ko kanda ya nyika. Makimbola Etamu makihunduka kuyapi Harihoti upande wa mambolero wa Zua wa Baali Zefoni na makipiga kambi hehina Migidoli. Marihombola pi Harihoti makikira na kahikahi ya bahari hata makingira nyika. Makinenda kwa siku tahu kaiza nyika ya Etamu na makipiga kambi Mara. Makimbola Mara machenda Elimu na machenda piga kambi haho. Elimu here hana visima jamatso 10 na viri na mitende mirongo mifungahe. Makimbola Elimu na machenda piga kambi kanda bahari ya Shamu. Makimbola bahari ya Shamu machenda piga kambi nyika ya Sini. Makimbola nyika ya Sini machenda piga kambi Dofuka. Makimbola Dofuka machenda piga kambi Alushi. Makimbola Alushi machenda piga kambi Refidimu hariho kala kahana maziga kunwa. Machambola Refidimu machenda piga kambi Sinai. Makimbola nyika Sinai na machenda piga kambi Kiburoti Hatava. Makimbola Kiburoti Hatava na machenda piga kambi Hazeroti. Makimbola Hazeroti machenda piga kambi Ritima. Makimbola Ritima machenda piga kambi Rimoni Perezi. Makimbola Rimoni Perezi machenda piga kambi Libuna. Makimbola Libuna machenda piga kambi Risa. Makimbola Risa machenda piga kambi Kehelata. Makimbola Kehelata machenda piga kambi Mrimu wa Sefari. Makimbola Mrimu wa Sefari machenda piga kambi Hadara. Makimbola Harada machenda piga kambi Makeloti. Makimbola Makeloti machenda piga kambi Tahati. Makimbola Tahati machenda piga kambi Tera. Makimbola Tera machenda piga kambi Mitiha. Makimbola Mitiha machenda piga kambi Hashimona. Makimbola Hashimona machenda piga kambi Moseroti. Makimbola Moseroti machenda piga kambi Benejaakani. Makimbola Benejaakani machenda piga kambi Hori Hagidigadi. Makimbola Hori Hagidigadi machenda piga kambi Jopitaba. Makimbola Jopitaba machenda piga kambi Aburoma. Makimbola Aburona machenda piga kambi Ezioni Geberi. Makimbola Ezioni Begere machenda piga kambi Kadesh konyika ya Sini. Makimbola Kadesh machenda piga kambi Mrima wa Hori kuhakana na nsi ya Edomu. Mulombi Haruni akimbuka Mrima wa Hori kwa kulagizwa ni Bwana akifa kuko. Siku ya kwanza ya mwezi wa 5 ya mwaka wa 40 baada ya Israeli kumbola Misiri. Haruni anafa kwa Mrima wa Hori wera na miaka gana mwenga na 25. Mtawala Mkanani na Aradi ariyetoako Negebu kaiza nsi ya Kanani akisikira ukala Israeli makuzani. Aisraeli manambola Murima wa Hori machenda piga kambi Zalimona. Manambola Zalimona machenda piga kambi Punoni. Manambola Punoni machenda piga kambi Aboti. Manambola Aboti machenda piga kambi Iye Abarimu kanda ya Moab. Manambola Iye Abarimu machenda piga kambi Diboni Gadi. Manambola Diboni Gadi machenda piga kambi Alimoni Dibulataimu. Manambola Alimoni Dibulataimu machenda piga kambi Mirima ya Abarimu hehina Nebo. Manambola Mirima Abarimu machenda piga kambi nyanda ya Moabu ukivuka Jordani kula Jeriko. Kuko nyanda za Moabu mapiga kambi kanda ya Jordani kula Beti Jeshimoti hata Abeli Shitimu. Bwana akimwamba Musa ko nyanda ya Moabu kanda ya Jordani
akivuka kula Jeriko. Nena na Israeli waambe madzi ovuka Jorodani na kwangira Kanani. Aingeni atu osi Mario mumo. Zinongeni sanamu zao zosi na za kutsongwa na za chuma na za kuyeyusha kidza munongenonge hatu hao hosi hadzulu. Ihaleni yo insi na mkale mumo, kwani nizapa ninu ikale yenu. Igajeni kwa kupiga kura kulengana na kolo zenu. Lupe lukolo lubomu hatu habomu na lukolo lutite hatu hatite. Choki ndicho mu bwerera mutu kwa kura ni chakwe. Agajire kulengana na mbari za akare yao. Elakala kamanda inga na makakala mumo ao mandio sala mandakala here mwiya wa matsoni mwenu na mwito wa mbavuni mandamubudza kahiza yo insi mundiyo kala nami nindamuhenda jo nirijopanga kuwahenda ao. Ni hayo tu.